Alanglitum pini ladak Havar Kehat Ronghanghem neli ong atum bang jutang chepachok. Labangso arje lir nanglitum aphan non neli angton pen asap sap paklang pon-ikpo. Nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe nang subscribe ti non neng pathe duning on. Non abangke ahem arlo arje lir abang paklang pon-ikpo dei. Ya, bangso nora situ. Non rap atum arje lir. Hala Soram Kecho ate abahan abang paklang pon. Agne cheparong ipa. Don parju pon abang ta do. Arje lir abang paklang pon. Soram Kecho bahan abang paklang pon-ikpo dei. Sap, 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 arje lir nang nep po. Ton pen la. Kiru kethai, Sanchom atum pen kiru kethai pon. Neli nilo. Methang pen masi kiru kethai dunjo. Kardom don barli atum. Pini special ke lalo. Ladak neli ong atum bang jutang aron kechepachok damsar kangthur-ik apot. Lasi laso along neli arong je pen non abang ke la choran kintin apor, lasi choran kintin-iklo. Choran kintin-ik bomlo. Anat thang ke ya do-ikpik. Ladak nelitum Burma an karong chuleng. Nelitum traditional han la inru han cholongji. Karmir chutney. Arsun hanso chutney. Para changphong ahan. Limu. Kimu. Ayo han cholong. Josi ku nelo. Ahan thang duk pinalo. Chilalo, ado ko dumi tham ne. Kalo.